keilu hér í keilutannum á Akranesi. Við nú erum að fara að horfa á viðureign IRPLS og IA. Og þetta líka meistarakeppnin eins og var hjá konunum. Og hérna IRPLS bæði deildar og bikarmeistarar og Skyin var í öðru sæti í bikarnum. Þess vegna þessi tvö lið hér. Það var einhver nýjir áhorfendur að koma inn og hefur ekki að rúla hans yfir hverju við erum. Ég heiti Jóhann Ágúst. Og ég heiti Hörður Ingi og við ætlum að djöflast við að reyna útskýra eitthvað aðeins fyrir ykkur það sem er að gerast. En hérna, þeir sem að hörðu vitni að viðtalinu áðan þá hérna kallast það skýtum og bak í beinni útsendingu. Svo hefur við heitt einhverju sérfræðingu og fengið þetta til að lýsa og fyrir málmi. Þetta var skondið. Þetta var svo hérna nálægt í kvenna að hérna að það bara smá yfir sjón. Muna líka nú bara tveimur pinnum á hildinu. Akkurat, það munaði bara tveim pinnum. En ég, hér eigum við alveg von á hörkuleik. Já. Eins og ég ekki að draga úr konunum því það var hörkuleikur sem endar með tveim pinna mun er náttúrulega síðast að kasti skipti öllu máli sem Soffía lenti í eða sem það var síðasta manneskja hjá Ír Buff og átti síðasta kastið segir mér að hún þurfti níu að lágmarki til þess að vinna og þannig hún felldi Já. En hér eru hörkuspilarar hér eru bara sex hörkuspilarar og það kastar engin eins ekki að þessu við langa svolítið svona í byrjun á þessum leik sko að því að þetta er svona byrjun á tímabilinu á okkur í keilinni þar sem að meistarakeppnin að Íslands og bikarmeistar eins og þetta eiga að mætast langar að stríða þarna þess að það var að spá í byrjun nei. Hver vinnur nei ég er nefnilega ég er til í að spá en ég veit að ég hef alltaf villið sömu líka já ég Þannig hérna líka. Sko ég fann að eiginlega þú veist ég náttúrulega er PLS-maður búin að vera það alla mína hunds og katta tíð og ég búin að læra það og ég búin að lýsa rosalega mörgum og ég hef alltaf nátt fyrir mér en nú ég fann að snúa dæminu við nú spá ég náttúrulega skaganum seri já, til þess að þínum menn vinni akkurat já. Þannig að þú veist ég hef aldrei rétt fyrir mig ég hef aldrei haft rétt fyrir mig spátum og ég held að þessi ég held að ég á notið á ásatíð hjá Rúf um hvað ég lélur að spá já og veit svona sérfræðing til þess að lýsa leikjum og já það var rámt fyrir sér já það þarf einhver að vera þar líka spá. Já en eins og segir hérna með þessa þetta verður mjög áhörð að horfa þess að strafa já, vegna þess að þessi viðurug getur farið auðveldlega á hvort veginn sem er já. Þetta er heimavöllur skagamanna. Þeir þekkja aðstöðuna sína mjög vel. Á pappírum eru PLS-menn betri. Mm-hmm. En í gjörð veit maður ekkert hvort liðið betra. Pappírun einskis nýtur ef og það er ekki. Og enn og ný, þeir sem að sáu ekki áðan að hérna hvernig olíugrafið það er bara bullandi olía í miðjunni svo dregst hún aðeins hana út í 46 fet og hérna reisi og svo kallar það á þessu er 7,5 á sem sagt þannig að beygja, það mikil beygi þessu kantarnir eru góðir þurrkurinn góður í endanum þannig að beygjan mikil þannig ég held, Jói Já. Að við munum sjá í þriðja leik menn kasta frá vinstri til hægri Já, þeir munu færa sig inn á brautina þar að segja aftur rétt eins og áðan þá Já. Erum við hérna fimm að sem spilur meir í réttendir og það er aðeins Einar Már í PLS sem er örfendur kallast undum að kasta með Einari hann kastar eiginlega með Einari það er bara það er svolítið þannig sko já við sem kunna að fara hérna upp núna vinstra meiri mynd inn í tveggja enda spilurinn hérna Gunni var einmitt núna að vinna Reykjavíkumót með forgjöf á hérna dögunum jú var samt ekki með neina forgjöf því að nei sást, með þetta sæsti spilurinn í því móti og það miðist forgjöfin út rónum hann bara með 0 já en hann
gerði sitt á honum móti þarna sá við hvernig Einar kastaði svona þegar hann kastað með Einar eða hann notar ekki þumalinn nei, nei það algengt með sko tveggjanda eða það bara tveggjanda spilar sem ekki notað þumalinn svo svona einn og einn sem að kasta svona eins og Einar já, svona afbreiðilega já en getur virkað alveg svakalega en þeir sem að spila í kvöld fyrir PLS eru Gunnar Þór sem núna í mynd Hafþór og Einar Már og fyrir Skagan það El Mastro himself Guðmundur Sigurðsson svo mann að hæra minn Já, og svo það Magnús og Jóhann En þetta verður mjög athyglisverð já, þetta verður athyglisverð viðri Það gíska á þessu án fullt af ferluminn í kvöld já. Og mjög háa leiki Já, ég held að, ég saman að því Þeir eru allan að búin að lofa okkur því, við getum sagt það svona svo við fríum okkur einhverju ábyrð hérna, tökum mikið meira ábyrð heldur við fræður ekkert stæðindir en þeir eru búin að lofa okkur einhverju sýningu hérna Já, já, þeir hérna, þeir náttúrulega ætla sér að spila hátt og ég veit það að hérna Skyin ætla sér að vinna hann leik Já, takk að það með öllu En fyrir þá sem heyrðu ekki áðan í útsettinguna kvennaleiknum þá erum við hérna núna á hvern ástæðu og það fögnum því hvernig þessi salur er orðin hérna Virkilega, virkilega Við erum vel gert hjá bænum og félagi að hérna bæta svolítið í hann nýjar vélar hérna og góða brautir og því miður fáum bara getið að virka núna í augnablikinu Já, ég vil vera svo grófur að ég vil gefa Akranesbæ rosalegt props og rosalegt gott klapp fyrir það að styðja íþrótt sem svona erum við utanvega erum við svolítið svona Já, við erum náttúrulega ekki íþrótt sem að allir eru að stunda Nei, það sko þetta hefur orðað vel finnst mér af hérna alþjóðasambandinu að hérna drakkutastunum þar að keila er einhvern veginn svona íþrótt falin í afþreyingu Já, einmitt Og akkurat þessu að segja þessum að vera hrósa akkurafnins fyrir Já, virkilega hérna, Stíði vel við liðið sitt hérna og gera safin góðan Já virkilega mega margir taka sér akkurinn já, mega alveg sumir taka þetta sér til fyrir myndar sko og hérna já því að þetta er raunverulega íþrótthús já hér er stundu íþrótt og hér er stundar æfingar og hér er stundu íþrótt því miður þá þurfum við að stunda okkar íþrótt í engasall og sem að vill allt fyrir okkur gera en það bara ekki á bara ekki vera heima saman að hérna stunda íþrótt í hérna skemmtistar Þú sá við hérna upp á brautinni það eru með hennan Ísak Birki hérna hjá Skagan hann alltaf líka tökja enda eins og löggir áhverjöndu tóku eftir hann svona var að maður hérna hjá þeim hvað voru þið að tala hann hefur verið að taka æfingu hérna í gæra að spila 2.95 já. Bara og það næsti fullkomi leik og einhvern, 25, það er 300 sem er maxið Núna eins og áðan svo taka tíminna upphittun búin að kasta sig hverju brautinni Þannig að þeir eru tilbúnir að fara að byrja við erum tilbúnir að byrja Jói leikmenn eru tilbúnir Já. Og nú verður gaman Ég lesi bara hérna Júsuða Sarspekt Einar Gunnar Hafi Jó. Og hinn meina það Jón Ásöll Gummi sig og Magnús spila þessa röð svo við förum í réttmál núna þá var þetta bara hildaskori sér ræður úr slitum fjögur stig í bóði PR leik en nei ekki neitt svo þess það er bara hildaskori sem gildir hildaskor, allt tilbúið tölvuskora komið Einar byrjar Einar byrjaði og fekk fellu þannig að leintóki eitthvað aðeins villust en það vonandi lagast Sekkur í gýrin Já, þetta er að
bara að segja þetta Það var að Gunnar Einar byrjaði á fellu og skulum sjá hvað Gunnar gerir sem hann strax kominn svolítið vinstra megin á fellu Gunnar strax kominn svolítið vinstra megin Já, hann þarf svolítið olíuna sko Hann þarf svolítið plás sko og þá bæði Einar og Gunnar með fellu Jói með leiðilega glennu 5-una 10-una Jóhann tók eina hinum mun upp á brautar Hafþór og hann gerir hvað og hann fær 8 og glennu Gummi frá skaganum á salin náttúrulega fær fellu hann ætti að þekka þetta Hann öllum stundum hérna. Ef einhver maður þekkir hverja fíl hérna, Ef einhver þekkir þetta hérna, þá var það glömmutur. Það var hann reyndi þetta. Það var nálægt í hann. Þetta allt jafnt. Tvær fellur og opið og tvær fellur og opið. Jafnar að verður þetta ekki. Æ, ég gaf Magga fellu. Þannig að eins og það hann takja hana, ég búin að gefa hann manna. Það var eins gott að hann tók hana sko. Hörðu, þetta allt saman í jólnum Það var Einamár með fellu Og á undan Og hvað gerir hann Já, þetta lítur vel út Þetta var góð fella Og þá heyrðum við heið Þetta vörum ekki hjá PLS Hvernig við heiskap Ekki hún í heiskapin Það var að Jóhann Og hann var með ljóta klennu á þann Og þetta lítur bara vel út Þetta lítur vel út Og hann fekk fellu Sá það hann komin aðeins vinstra megin Þetta, nei Þeir verða konir Bara alveg út í enda fyrir rest Gunni hann undir tölvuskorinu svo hann hann núna í baki á honum og svo tekur hann vinstri undar svona sirka á já, þetta fór bara í gegn skrítið, já. Það var mjög skrítið Guðmundur og að fær 9 þessi leifikuna hún erfið, en ég hef séð hann að tekna nokkur sunnum já. Hérna. Og þetta bara raunni þess þú setur bara boltan í Borganes já og fá hana tvistin yfir já Ha, hann nefndi þrjár örgar Takka þessu þrjár örgar Og Gummi sæki sína Þannig að Þetta allt saman Eftir bókinni Og þá það Hafþór Og hann fyrst sér að fékk glennu á þann Og hann hendir í fellu núna Það að Magnús og Magnús, ef að Magnús fellir að þá allt jafnt. Þannig að þetta allt saman í jónnum. Þetta verður svona, held ég, bara alveg fram í síðasta. Já, ég held að þetta verður svona verandi 10 í kvöld. Ég held að. Ég held það bara, sveið mér þá Það sé ekki Ekki spurningu það Nei, allir miss Skeiðaði þarna framjá því að ekki hreyfist þessi bolti neitt Hérðu þá var að Jóhann og Sæll
Þetta einn af þessum ungu skemmtilegu leikmönnum. Og hann fellir aftur. Hann er komið tvær Einamári með tvær og getur sett í þá þriðju. Einamári mjög einbyttur. Þetta var ekki gott kast hjá honum. Nei. Gummi er yfirleitt mjög fljótur að spila, hérna að spila. Hann er ekkert að eyða miklum tími upp á stigbrautinni. Veit hvar hann á að standa á. Já. Ja, Einamár, þú ert með þrjú amigos. Vinstra megin, þín megin. Vá, vel gert. Það rosalega ofsíkjum sem að verður séð í gegnum tíð að menn klippa þessa leif. Já, að taka tvær aftari. Já. Það þarf að fara nokkurlega í þetta eins og fylgum við svona. Já. En já, það hérna. Hæ, Gunnar. Nú finnst ekki skemmtilega þetta aðan, þannig að. En þú varst að fellu á þessar braut aðan. Í fyrra kastinu. Ó, þetta var gott kast. Það finnst Magnús og hann fær nýju gott kast í honum og gott kast í honum Svolítið svona sérstakur stílinn á Magga svona hvernig hann að snúa á boltanum Já. Í klólokkinu það sem hann sögður í sig heldur en Það snýr honum mikið sko Já. En ekki það, þetta er svona trikk er hann að ná sem mestu kann ekki segja þetta er heldur svona spinna á boltan sko. Já. Það er snúning á sjálfa sig. Þetta var örugt. Það ekki bara hrista sér þarna smá sviðskrekk svona í byrjun þarna. Það var Hafþór. Og þetta allt saman mjög jafnt ennþá. Og Hafþór lítur vel út. Úss, þrí amigos. Það svo snemminn. Það beygir svolítið mikið, sko. Er það endarnir eða Já. Eða er á svo satt? Ég myndi halda það að endarnir eru mjög góður. Þannig að boltinn rýfur vel í sig þannig að þegar hann kemur út úr olíunni. Já. Og Hafþór tók örugglega þessa þrjá. Þannig að þetta allt saman mjög jöft. Það einn, tveir opnir hjá Skagamönnum og það einn og tveir opnir hjá PLS. Ó, þetta var ekki fallegt. Það við glanna. Þetta var ekki fallegt kast. Þetta með opnum innu upp hana. Þetta lítið vel út. Hann skilur fötuna eftir. Hann var að vinna á tengingu, hann að hún búin í honum, Já. Hann ekki meira fyrir það. Og ekki nema sex í bónus, sko. Þannig það munar hann sér miklu, sko. Hann fljótar að telja upp hérna. Já. Einar opnar. Já. Gunni opnaði þessar breytt síðast og gerir hann núna Gunni það er fellu þessar breytt núna Já Já, það er nú bara ekki flóknar en það Sko, ég get alveg sagt það að Gunni var orðið reyður að því hann fekk hann að hann staka hann að kastið var fínt og Gunni verður reyður við kúluna sína þegar hún haga sér svona Hörðu, hann misti þarna Þá það Hafþór og hvað gerir hann og hann fellur Þessi var svolítið svona Þessi var svolítið same tíjan Gjör Gummi Lökkur hann bara hann niður Gummi fær nýju
Spila svolítið rætt strákanir Ég spila mjög rætt Þó að þeir gera það venjulega en hérna ég held alltaf að konuna spiluðu hraðar heldur að strákanir En þær voru svolítið lengi spila núna Enda líka gummið þarf að flýta sér hann að fara í flug í nótt Jú, hann að fara út til Hollands með hérna Úlíka Úlíka lagslið Pilta mm-hmm. Kepa Europamótinu sem átti að vera í fyrra póskana Já, ég Restað út af dollu eins og við segjum Akkurat, akkurat Átti að vera núna aftur póskana og aftur restað Já, einmitt En sett á núna Sett á núna Og Með fjóra stróka Svo eru bara smitvarnir og hlugis sem í gangi Þetta var gott kasti og maga Já Ekki þetta þessu kasti að, Bara held, spurning um pínustæðsendingu Ég held að maggi þurfa að fara lengur til vinstri sko. Hann að snúa hann og það mikið Það var fínt kast Og ég sé það að Jóhann búin að skila boltana sem hann var með sem hann kastaði með fyrstu kastanum Búinni, eitthvað hann ósáttur við boltan Því þetta, þessi bolti sem hann var með beygði mjög seint og hann sem sagt stólaði inn á að nota þann bolta sem hann myndi beygja minna og beygja sitna og fekk hann að tvær fellur sem að reyndar voru bara svona köllunar oft druslu fellur mm-hmm. þetta bara að það hrynja þannig hann hefur ekki verið sáttu við hvernig kúla var að skila þannig hann skiptir og sjá þeir þetta það er drastlarilegst í þetta Æ, þetta er nefnilega sko þetta er svo gott þegar menn hafa veit að því að gera þetta snemma því að þeir eru ekki ánægði með kúluna og skipta bara strax, við erum ekki að bíða Einamár, fallegu bolti vel gert Einamár svaraði Jóa Men eru gerðnir á að sko að hérna hanga svolítið, já kúlunni, sko. Men eru svolítið gerðnir á það að hanga svolítið á kúlunni þetta hlýtur að fara að koma, þetta alveg að fara að koma svo kemur bara ekki neitt Það Gunnar þú ert með fellu undan Sjá hvað þú gerir þarna Ój, þetta var utalega maður Þessi fór utalega maður Þetta var bara öll brautin Þannig fekk hann alveg fullt fyrir peningin Þú prufaði alla brautina Nánast að nýta hverja fjölu í þessu Já Það fór bara út og inn Það var að Hafþór, hann með fellu undan Og ég sé að Péla sér aðvís að taka yfir Og Hafþór fær fellu og þessi var ekkert samfærendi Já nei, hann er að tengja þarna Já, hann setti tvær þarna Fellu á móti fellu, þannig að það mjög sterkt Það konum með þrjátengi í leiknum PLS og þessum umrömmum og bæðum bara eina erum með jafnmarga að opna Já að þetta, Og Magnús fekk fellu og bara fína fellu og þá hleypur El Mastro á bakvið, það eitthvað bilað Þannig að gummi, það margt sem að gummi þarf að gera sko. Já Þannig þarf að Já Nú þarf hann að sýna okkur Nú þarf hann að Bara undir hútið sko Nú þarf hann að sýna okkur aðeins undir hútið Það var pinni þarna Já, já En það þarf að losa þennan og fyrir þá sko sem ekki í keilu Af hverju eru að gera þetta? Sko Þetta trublar Pinni sem liggur trublar og líka það Ef að kúlaðin kemur við hennar pinna það er skotið dautt Þannig að Það er bara núl fyrir kastið Já Þannig það er einskvægt að losa sig við þetta dót sem að hangir hérna í kantinum og svo líka truflar þetta þú sérð þetta og vilt ekki sjá þetta og já, það tekur aðdegli til sín sko. Já En nafni tengdi Já, hann tengdi og Einamár Ó, Einamár fyrir nýju Sæmilegust að kasti á honum Já, þetta svín beygir alveg Já. Og með fullri virðingu fyrir svínum
Þetta enda myndum hann að láta kíkja þessu á eina sko eða myndi ekki ná að láta þessu kúlu beigja eða kastandi eins og hann kastar sko. Sjáum hvernig hann vel undir boltanum Svo bara rúlar þetta alveg að bleið verð Já, já Heyrðu, það var að Guðmundur Hann ekki að gera þetta, hann ekki að gera þetta flókið sko. Nei Ha? Þetta gamlega hann sko, það ekkert slæti honum Hann bara trompar hann niður þessu línu og sleppir Já, já Og oftar hann ekki bara til þess að gera einfalt og virkar Nákvæmlega Hörðu Gunnar Er með fellu og fellu og fellu Og fellu Og svolítið lengi að detta síðan hann En fjall Magnús er með fellu og bætir einnig við Nei Það bara nokkuð þetta, það eru tvær sem eru að Tvær sem voru að reyna að ráðast á hana Hörðu þá var að Hafþór, hann með tvær fellur og skulum sjá hvað hann gerir núna Þetta lítið vel út Þetta var fallegt kast og þriðja fella P.S. er aðeins á undan örlítið en það ekkert mikið Nei Jóhann ásællu með tengingu Gummi fjöldaðan Gummi fellu og Maggi með feikju og allir að loka sem skiptir máli Já Það skiptir mjög miklu máli Meðan nú lokar þá ertu ennþá svo maður þessi gerir inn í leikum Já. Og bara tveir ramar opnir hjá báðum þannig að þetta er bara lítur ljómandi vel út eins og við bjúkust við Við vorum eiginlega búin að búast til þetta myndi verða eitthvað svona Og Jóhann Og fekk þannig Tíjan hún haggaðist ekki Við segjum að þessi stundum Við höldum að sé hérna tyggjó undir pinnan Já Hennar Már og þetta var það, mjög flott Já, hún tíjan hún getur stundið verið svolítið þrjósk Já, hún getur verið alveg hundlegir En það mun víst því að það kastið var ekki alveg nógu komið en mjög nógulegt Já. Þá er bara að sækja þess einu Vel gert Meri séðan á sjön líka Já, mér syns það Já Menn pikkað hann í bóninu á hann Já Hérðu, það eru Gunnar, hann með þrjár fellur undan Getur sett eina í viðbót Og komið sér í þægilega stöðu Og liðinu í þægilega stöðu Þetta lítur vel út, þetta leit rosalega vel út Sjáðu hvað kúlan, hún svona skautandi eftir mér Svo allt í henni tekur hún á stað sko Guðmundur Nei, hann bara nýja Hann rétti bara upp hönd Hafþór með þrjár fellur undan og lítið vel út glæsileg bolti, glæsileg skot svo það eru fjóra fellur Gunna, fjóra fellur á Hafþór þegar hann vilja bíl út 2 og 3 hann hafið á Það svo nú að fylgjast með því Ó. Og hann að hitta hann þá Nánars getur mér takk sá hann Ja, akkurat Hérðu, Gummi lokaði Hann bara með allt lokað Já Þess eitt rammi hérna hjá Mér þriðar rammi þar sem hann að fá 7 Já Lokaði og Þannig að sem bara Maggi þá Kasta vel Þetta var það Það var mikil vinsla í þessari kúlu Því að Sást bara á pinnunum Já Flúði Hérðu, þá það Einar Már með fellu Það allt pjörlæsliðið með fellu Þannig að þið geta allir tengt þetta áfram Jóa var með 9 og feikju Og hérna skildi 10 nættur með pínukasti Og nú að sjá hvað hann gerir Þetta var gott kast Og 10 fór Þetta var fítbolti Einar Már
og hann með fellu og getur tengt þetta og þetta lítur vel út Ói, þá rauk á staðnar Gummi þetta megin og velgerð Guðmundur Sjá líka þeir eru að kasta svona mismunandi staðbrautinni þannig að fór Gummi rétt út fyrir pílu 2 Hvað með við hérna? Eina málum ekki alveg örgum með þennan Hörðu, þetta Pétar sér aðeins yfir Örlítið Skulum sjá hvað Gunnar gerir Vindur upp að líka maður svona til svo opna fyrir sveifluna Þetta ekki hendur sveiflu Akkurat Vá, þetta var gott kast Skótum og bara við þessa leið Skótum og bara niður í staðin vera að fara áfram út brautina Hörðu, það Magnús Magnús sem fellu Fellu Það að ná í eina viðbót hérna Og hann þarf að sækja eina viðbót Nei Þetta og þetta hundleiðileg leið Hundleiðileg Það voru spurningunum að sækja þetta eða taka tvær til að fá fjóra byrja Já, ég, sko, ég held í þessu tilfelli tvær séu svona vænlegri kostur Já. Og Gunni sækir sitt en Maggi þarf eiginlega að taka tvær Já, ég held það sko, ég held að þetta sé ómikið viskar hérna, já, hann ætla að taka þær allar. Já. Þar fóru fjóri pinnar, fóru í svín. Það nefnilega málið, þetta fóru fjóri við fyrsta. Já. Bónusinn. Hörðu, þá Hafþór. Fjóra pinnar, því að leikur hann áðan, hann venst ákvað tveimur pinnum með báður. Já, nákvæmlega, nákvæmlega. Þannig að einhver smáu. Einhverju smáu þessi tröflaðan Þetta hérna eitthvað sem að flestin á ekki gera Nei. Þó sömur það eitthvað að í atriðunni hæðir undir með þetta kemur inn og stoppar þetta Já, og geta hætti, það bara ekki allir sem geta það og svo kemur við kasta svona eftir Já, Þannig að hérna, en hann getur þetta og hefur gert þetta alltaf tíð og meiri sig hefur stoppað stundum á línunni sko. Já og eina sem hefur gert þá bara grýtt kúlinu upp og gripið hana Já. Og það svo bara Einar. Og þetta var vel utanlega maður Já. Nú ætlaði hann ekki að missa hann inn þannig að hann svolítið hann Einar svolítið núna aðeins svona út og suður hann aðeins svona svona sé svona aðeins að leita Byrjuð á lókjöldlega Já, Svo var hann einhvernig aðeins búin að missa þetta Já. Sem leti glemmuna sína þarna í fjörðarama En ef hann heldur svona áfram þá allt í leið, hann með tengingu og svo lokar hann öllu Eitt rami opinn, hann í 190-200 Þetta bara að láta kúlum að peka þessi leið upp Já, það nákvæmlega Og lofa henni bara að sigla já. Svona, nákvæmlega, nákvæmlega þetta, Þetta var enn eitt skólabókadæmið. Já. Við erum konum við þykka skólabóka eftir hérna þetta kvöld. Ég ætla að segja gott við eigum gott efni í skóla. Jó, hann. Já, já. Líka svona bara. Já, já. Hann tekur þetta. Stakka pinnaði bara keira pinta á þetta. Já, já. Nú, hérna við sjáum framan og Gunnar núna. Það, hérna, svipa eins og hvernig vorum að tala um aðri kvaðan, en kemur svo fyrir upp á brautinni, stillir sig af dregur hann andan, anda frá Sveti sig svona aðeins beygi sín hjá hann og svo fer hann á stað og þetta lítur vel út hjá hann eins og oft já. Þetta bara rútína Já, þetta bara þetta. Þeimun betur sem hann er að mestar hana alltaf eins Já, alltaf eins Það Guðmundur, hann var með fellu og tekur aðra Þetta var svona að því hann á heima hérna Já, já, einmitt, einmitt Þetta var þannig fella Já Það má Já En Jóhann og hérna Einar Már eru bara á mjög svipuðum stað
Og Hafþór heldur áfram bara. Hann kominn í 6 fyrir röð. Já, það bara. Þetta níundi. Magnús. Já, ég meina, þú veist, Einar með 171 og Jóhannes 172 og báðið með feikju. Já, einmitt, einmitt. Þannig að nú bara... Þeir eru báðið með eina tingu og einn opinn. Dug eða drepast í tíunda, sko. Nú það bara spurningin um hérna bónusana. Já. Og fyrsti bónusin kemur hér og það eru tíu. Já. Þetta var svolítið. Þetta var alveg nöðsynlega, sko. Já. En, Jóhann svara þessu. Það var að svara. Hann er pinna yfir. Hann er pinna yfir, getur haldið því. Æ. Svara þessu, skort yfir. En ekki það að Einar þarf að... Já, já, ég meina það ætti ekki. Klára sitt. Já, já, já. Og Einar Már, þetta gott kast. Nú veit ég að þetta var fallegt kast. Það var hann góð með þennan leik. Já, já. Og ég veit að í þessu tilfelli þá hugsa PLS bara heildarútkomuna. Já, það að góð. Það að hlaði nógu mörgum pinnum í heildina því að heildarútkomuna skipti mestu máli. Það, Jóhann lokaði sínu. Og hann er að... 190 leik, cirka. Já. Svona, möguleikum 190. Einar er í... Einar Már að fara í 200. 201, eða hvað... Já, ég held að það sé 200 slett, sko. Ég held að... Já. Það er sjöum verið eftir. Nú, það er 199. Já, ég segi mig það að þú spilar engin 200. Nei. Það er 199 eða bara seglið fel. Eða 201. Já, það er ég. Það er ég. Þá tekur rúmlega 200. Það er alveg rétt. Jæja, Jóhann. Þú þarft að henda í tíu. Ná ég pinna. Já. Það er nýju. Ok. Gunni er með 187 móti 106. Já, nei, þeir eru bara svipuður óli. Já, þeir gömum með tengingu. Já. Þannig að hann getur pikkað inn á móti. Var ekki alveg nú að sáttu við þetta? Nei, hann var enga við sáttu við þetta. Tíðan eftir hérna. Núna það er gamli að... Nú það er gamli að setja eina. Ha? Hann þyrfti að setja eina núna. Beint á trínu. Beint fram á trínu. Stressaður. Já, hann er eitthvað að vera aðeins stressaður. Já, spurning. Gunnar, þú ert að loka þessu og já, þeir eru bara mjög svipaðir og Gunnar er að spila 220 cirka já þetta er líka 206 þarna, þannig að 216 cirka 216 cirka Gummi með Gummi 201 203 stefnir í Tveir 14 Það allt í lagi Það allt í lagi 199 eða 215 var það 199, 215 203 Og Maggi var með fellu Verð með fellu undan Og hann þarf eiginlega Setja eina yfirbót Já, gerir það Þetta var vel gert Já, þú eru svo sem á stingan af en
það að ná í þetta líka það telur leikina eftir og Hafþór setti aðra sjönda Jónum hann getur verið að fara í 2.59 ef hann strekar út Já, það allt í lagi Markus áttu við það skor Já Það Maggi, þetta lítið vel út Þetta Maggi komið vinstra megin Og hann ætlar að fara í 200 Já, 190 Þannig að þetta munar, ef Hafþór heldur innan, þá munar þetta orðið 70 pinnu eftir fyrsta leik. Það svolítið mikið. Maggi 191. 191. Rendi í 583 og hann þá með 259 259 Þetta eru 680 eitthvað 673 673, þetta 90 pinnar Já, upp á punkt og prik Sex, á Þannig að sjáum við skorið Þannig að spennum við okkur Í útsettingunni Já, hann það, já Þetta var umgert Og þetta bara pynt til Já, þetta mjög gott Þetta mjög gott Virkilega gott Já Herið, þá að leikur tvö En ég sagði áðan sko í hvernar leiknum að Þú veist, maður sér Auðvitað 100 pinna sveiflu til og frá Þannig að Þó að þeir hafa komið 90 hérna Þannig að bara skæin að halda áfram já, já, já. Vinna því sem já, já. Að gera og já, já. Kannski gerist eitthvað svona við að byrja þess, þá var þetta farið já, já en þetta sveiflast ég hef enga trú á því þess að vangja verið í þetta var vel gert stórmarkaði ha já, þetta var skrítið þetta var skrítið sko, þetta leit, boltinn leit vel út sko já. Svo bara dóan að inn já, svo bara gerist eitthvað þannig og bara allir vindur úr boltanum og Það eina var hent í þrjár Þetta er Hent í tvær Ég held að vera erfið að hent í tvær heldur hann taka þetta Þetta er spurning Og Jóhann tók eina Aða, Þetta er svona Þetta er svona byrjun Gunnar En það fínt að gera þetta bara í hérna fyrsta ramma Já, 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 já. Þetta er fyrsta ramma Þetta er eins og að segja, þetta er ódýrasti ramminn Þetta er leika sig í Nú sjá hvað Gunnar Gunnar gerir Gunni tekur sér alltaf góðan tíma til að kasta Já Vel gert, vel kastað Vá Gamli segur Gummi fyrir felli Nú skulum sjá hvað Hafþór gerir Ná, með sjö rauð áðan Þetta fannst honum ekki gott kast En þetta skila honum Þetta skila honum fellinni Og þá það Magnús Og hann heldur áfram með svo áðan Hann var kominn í þennan gír áðan Hann hendi í fjórar í röða þarna Mjög góðum kostum Og þá það Einar Már Og Sjá hvað þeir Ég sé að Jóhann á undan þarna og setur hann vel út og já fær nýju Einar Már
Einar Már einbyttu núna. Já. Það var vel gert. Vel gert. Pjöðles heldur bara áfram. Þeir, hérna, þeir ekkert að slá af. Enda líka slakað á og þá tapar við, minna. Það bara þannig. Já. Ef þú heldur að þessi komið þá ertu búin að missa. Þú bara gjössanlega halda áfram og raða inn pinnum. Ef það hefur mögulega gjá því. Ég finnst þetta mjög flott að keila ekki þetta. Komið svo vel fyrir. Já. Það gert. Þá eru bara miklu meiri líkur að fá þetta. Já, já. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Jæja, Gummi, þú hefur kvölina, ég hef völina. Ó, það var ég þetta. Þetta fór niður. Og þegar þú horfir á þetta á blaðinu þetta X, þá veit enginn hvernig það fór niður. Nei, nákvæmlega. Vó. Hafþór fekk níu. Gunni var með fellu, Gummi með fellu og Maggi. Maggi bara búin að vera núna, setti fjórar áðan og tvær núna. Ja. Og þetta allt eins í honum. Hafþór tekur sína. Það verið svona bara smá skrekkur hérna í honum áðan, ég ætla að giska þá. Já, eða bara hann var ekki rétt staðsettur, hann Já. Búin að færa sér lengra til vinstri, sko. Það hár rétt ákvörðin hjá honum. Já, það líður hann betur. Já. Og Einar Már, þessi ekki rétt. Ég kallað hérna góðu bolti og við tökum bara undir það. Já, já. Það standið hérna inn eftir. Nafnum komið með Þessi góður Vel gert Jóhann Já sko, Einar Már Ekki vandrað með þetta Guðmundur hann á tveim fjöllum Náðum á tengingunni Já, Guðmundur með tvær Og ætlar að bæta því þrýðu við Já, syngst það Já Segur hann Guðmundur Eða hann þekkir svæði sitt bara Hæ Gunnar Hann Gunnar með tvær Á undan og getur sett þriðju eins og gummi og gerir það Hörðu, þá Maggi, hann búinn að vera hérna vinstra megin og skulum sjá hvað það sé að halda áfram í honum Þarna fór hann mista hann aðeins inn Það bara hættan á því þegar menn snúa svona miklu og að þeir hafa raunin ekkert svæði Þeir hafa bara listan sinn og búið Já. Það Hafþór hann með feikju á undan Og skulum sjá hvað hann gerir núna og það var fella. Þannig að þetta allt saman jafnt, þetta er bara jafnt, já, þetta meiri sér skæin kannski aðeins yfir. Örlítið. Já, sýnist þetta vera núna bara Já, sér að Maggi með tengingu þetta, sko og þrjárfellur og einn opinn og lokað þannig að þrjátengi verið að skafa hann og móti tveimur hjá hérna fjöldleis já Sýn, já, Maggi misti já já, já Hörðu, það var að Jóhann hann með fellu undan hann, hann getur nú aðeins náð já, í nokkra pinna Nei, hann fær níu Einar Már þarf að loka þessum þrí amigos
senda það bara til Mexíkó. Þannig hefur nú bara þangað hann Einar. Já, Mexíkó. Já. Tók þátt í heimsbikar móti einstaklinga. Já, já. Það með full cup sem fór fram þar, ég man ekki hvað var 18 eða 19, nei 18, 17. Eitthvað. Ég fór líka einu sinni þangað. Já. Til Hermann Silló í Mexíkó. Já, það Þá fór ég með Jóninga, mjög ungan dreng. Þeim unga dreng sem þá var ennþá yngri. Já. Já. Það Jóhann. Já. Já. Nú Gunnar á undan, þannig að það alveg sama fyrir Gumma. Gumma skýt sama hvað það mennur undan eftir. Já. Hann bara fer upp og reynir að setja sitt, sko. Skulum sjá hvað Gunni gerir. Svo kemur hann. Ja. Þetta að stefna sko á tíuna og svo tekur hann við sér. Þetta að Guðmundur, ég að fara með Guðmund á heimsmeistaramót gamlinga í Dubai. Já. Ég sé að það verður bara auðvelt fyrir mig. Þú þarft ekki mikið að vera tókan til þar sko. Ég þarf ekki mikið að vera síðan til þar, hann bara að gera þetta fínt hérna. Við fórum með honum til Vegas 2019. Já, já. Fórum við opið ánkað. Það allt stort í Vegas. Já. Ég búin að koma nokkuð sem þangað. Mér finnst sko, mér finnst þetta æðislegt í fyrsta skiptið. Svo bara, svo fannst mér þetta ekki æðislegt mikið meira. Fínt að prófa þetta. Já. Þannig að þarna fekk, hvað þú voru? Fekk hann liðilega glennu. Og Gummi missir. Já, það kannski. Og svo hann þarf að þetta sé svo svo skora. Þetta nefnilega feikt á þessu breyta á hann. Já. Með fyll og hinn, hinni breytinu og fyrkana. Það eitthvað aðeins að breytast þannig að það. Já, það eitthvað, já. Þú sjá hvað Magnús gerir núna. Þetta var, hann fekk glennu og nú ætlaði hann að setja hann út og gerði það og hann kom alveg inn aftur. En frekar laust, þannig hann var aðeins svo vötulega. En svo að segja, það eru menn að snúa svo mikið, þá hafa menn ekkit sko mikið rými til þess að... Nei, menn hafa ekkit mikið plásku. Menn verða þá að sækja sér stöku pinnar. Ja. Það sem verið dýr. En, bara... Halda áfram. Slá sig utan undir og halda áfram. Já, ég meina. Fyrir rammar eitthir. Eins og ég segi, þetta kast er búið. Új. Það ekki svo til þetta. Nei, þetta var ekki gott. Ég veit ekki, minnst að vera slá svolítið boltan múðan í breyta. Já, þetta já. Það er ekki alveg kastinni. Nei, mitt. Það er Einar Már. Þetta aftur á móti lítið vel út. Þetta var gott kast. Það er það svolítið þegar að boltinn fendir í parkettinu. Já, ég mitt, já. Og hann tók tvær. Og þá það Gunnar, hann með fjórar fellur undan. Gunni að keyra fellulestina, segjum það ekki. Jú. Það leit vel út. Já, Gummi, þessi er utan heldur náðan. Já. Það skilaði sér. Þetta skilaði sér fínt, sko. Fínt er hann og hann getur hann bara sest niður og slappa af. Já. Fýla gömlu beinin. Já. Gömlu og þreytt beini í hjónum honum. Já. Gunnar. Vel tekið. Vel tekin tía. En mjög örugur á tíunni. Já. Almennt. Það sé að kasta svona eins og hann kasta, sko. Bara Magnús. Og var við veltið þessum vel, hann snýr honum mikið.
hvernig, já, við erum okkur á tíðinni almennt já. og svo kastar svona svo kastar og hann bara með góðan bolti þetta Hörðu, Hafþór Fekk glennu á þeim ja, og tíðan stendur Þannig að vera að fella þessari að það stendur tíðan tíðan, þegar tíðan stendur svona óhöggu sko, þá mun hann örugglega breyta ykkur aðeins Já. Aðeins að reyna að tíðan falli því að það vont ef hún stendur svona Já. Það ástæð á hverju hann stendur svona Já, kvöldu, það það Margur segir þetta sé óhefni Nei, þetta alls engin óhefni Þetta bara á hverju ástæði Og Einar Hvað þú svo? Þetta er alveg stórskrítið sko maður heldur ja. Þetta sé alveg fíni boltar svo allt í með ríkur inn en þessi var aðeins lausari heldur nátt ja. Þá hérna ekki von á góðu sko Jóhann Sko veist að við sjáum ekki alveg hraðan kostunum við sko sem að getur verið að dríði Nei mitt, já Einar málum í tvær að því að hafa með fellu og undan þannig að tvær voru góðar og Jóhann með níu og tiltölulega einfalt kast sem að þarf að framkvæma núna og Það búin að vera að hitta stökupinnuna vel Já. Og hérna Aftur, hann ekki að flækja þetta fyrir sig hvernig að taka það niður Nei, nákvæmlega Og þá það Gunnar Og Gunni komið sýnist mér enn lengra til vinstri Já Það, nú fer nefnilega ungullin að verða aðeins og mikill sko. Þá svo mikil hætti að tíðan standi Það var að Guðmundur Það var með fellu Og að setja hann bara yfir Í Borganes Það vildi bara fara í Borganes Já Það sem að fara í nokkur svona þákað Já Kannur reglega bara ágætlega því sér þar Já. Nú, já Og aftur Gunni tíja Vel gert Þetta ekkert einfalt sko Nei Sérstaklega ekki tökja handa sko. Maggi var með fellu Og fær Ömulega glennu Tvistur tía En það hægt að taka hana Já. Og það ekkert svo flóki sko. Ekki til þess að gera Hafþór Þarna megin komin aðeins lengra minstra megin Já og tíðan hangir hann að gera leiðréttingu sem að svona næstu því að já. Virka hjá honum að hýrta við tíðri Magnús tekur eina og það fyrir sæki tíðuna sína Svona, já, hann var stressað hann var á liðinu sko það verður fétinu lengur í brautin sko þá, og liðsýlæðan að sláta hann alveg vita það já, ég alltaf mennum vakandi Einar Már þessi snerist mikið maður já. En hann gerði ekki neitt nei, mér varst hann bara ekki hann var snúast já, mér varst hann bara ekki gera neitt þannig að hann bara snúist og sjálfa sig Jóhann og þessi fór út og þessi kom inn Já. Sjáum þeir að færast með targetið sérst í bílunum bara mjög nálægt miður Já og það við vorum nú búin að giska þetta myndi nú vera
aftur gerast, já kemur ekki aðeins þetta var svolítið dýrt fyrir hennar að já opa. Við vorum með tvo opna í röð þetta dýrt sko því að Einar þarf örugglega að fara að skipta kúlu bara já ja, Guðmi með tvær fellur hvað gerir gamli og fór utalega eins og þann já virkar og svo bara já. Kom hann inn já fóðu seti núna já Ja, Gunni Það vont ef að ef að tveir mátastólpan það fara að skilja tíin alltaf eftir Þessi var ekki svo fallegasta en hann fór niður En telur Magnús Það var ekki spurning með tíin að hann fara sko. Þetta var gott kastja Og ekki alveg grýtt honum Já Það þarf að vera að kasta á fjarkanum Og haft ákveðin, vinstra meira, vinstra megin Þarna voru Þarna Þá fann hann út hvernig tíðan átt að fara niður Svo gerir starfstendur sko að leiðri þegar þannig að tíðan fyrir niður að það bara hvað annars stendur Já, já, já Já, já Þetta eina már Og nú þarf að vera gott kast Já, já sem það var sem það var Jóhann með fellu undan hann getur tengt þetta og þá skæin komin bara aðeins yfir Ó. Þetta var vinkast Já, það var bara ljómandi vinkast Ég held að skæin sé bara aðeins yfir ef eitthvað þá Gunnar og hann kominn minnst að þetta var ekki gott kast hjá honum en fannst honum það ekki hann var ekki allt og sáttu við þetta en kúlan hekk svolítið lengi á miðinni en hún skilur honum fellu og þá var maður alltaf ánægður jújú og þetta er dýrpinni já, þess að vera dýr það ekki spenning Þeir eru svona tíu pinna til eða frá sko Já Og þeir geta að fara frá þarna Já Og Hafþór Þessi fór út maður Og þessi kom inn alveg Bara hann fór, hann fór alveg hringin Já Fór það langt út að Bara kom neðumörkin og Já Og þetta er bara sex killur Já Hérna Guðmundur Já, nú fór hann ekki eins langt út Nei. Og fekk nýju Já, nú fór hann bara bitni Þetta kannski sleppur við á Hafþór að lúkar þessu Hafþór að taka upp á spaltan sína á þetta Láta kúlunum í þetta Láta kúlunum í þetta Þú tvær Já. Þú getur þetta gerst Já, já Og Guðmundur Hérðu, hann klikkar líka Nei, nei Þannig við svo að Guðmundur með þrjárfællur, níu mínus Þrjárfællur, níu mínus Já, mitt Þá myndum að segja við hann, haltuðu bara við fællunar Hérðu, það er að Magnús Og Magnús fekk fællu Og var með fællu undan, hann eða Þannig að hann hérna reddaði Jóhanni og pappa sínum Þegar opnuði báðir Þannig að Þannig að PLS var með aðis yfir í þessum rama Það eru Einar Már með fellu undan og getur bætt við og þetta lítur vel út til að bæta við og að keði það Kom að þeim Nú þarf Jóhann, þetta er níundar emni sem er að fara inn í, nú þarf hann að fá góðan bolta og gott kast
Já, og einfalda leif, sækja þetta. Og svolítið hætta sko, svolítið sem fýtt bolti, svipaðan, færi tína, ok, erfitt. Og svolítið hætta því að menn svekki sig á því. Sko. Já, já, og fekk tína á þannig að mista hana. Þannig að... Og svo ekki aftur. Og... Já. Jæ, Gunnar. Það getur verið beint upp. Þetta var gott kast. Það var með fjóra fullir í byrjun. Nýju fengja, nýju fengja. Var, þetta var miss, hann var fyrst í rennuna. Skutlaðist upp úr rennunni, tók pinnan og það má víst ekki. Það bara alveg bannað. Keppni skeilu það bannað. Já, það bara víst, það bara víst alveg bannað. Það var Hafþór. Það þurfa með opinn á þann og hann núna var hann mjúkur, mjög mjúkur. Ósandskaplega út, sko. Það var mjög gott kast í hann, virkilega. Og núna heyrði ég hann sagði, það þýði það að hann vissi hvað var að gera vitlust á þann eða hvað hann gerði klaufaskapar á þann. Búin að fatta. Já. Hörðu, þetta var góður rammi á PLS. Já. Leim tók ekki ennþá búin að pikka upp leiðréttinguna um skúrinu. Nei, það kannski pikkar ekki upp leiðréttinguna þegar Nei, ég held nefnilega að það pikki ekki upp leiðréttinguna þegar að gerist svona sko, þá verði Lindók með ranga stöðu að getur verið að leiðrétta stöðir en ég held að það ná ekki að lesa leiðréttinguna Nei, mitt Hörðu, Gummi feikti fengi nýjó feikju, það hefur verið ekki gerst þessu leik áður Nei, fyrsta sinn Já, Nei, það var að Magnús Mælgert, skiptum alveg feikjað í nýjanda Já, það vel gert maga. Slappa hann að vita, það var svolítið þéttur á hann. Já. Hörðu, þá staðan þannig að Jóhann með 130 í níunda rafanum, Einar Már getur með 160 í níunda rafanum. Jóhann fellir. Já. Einar Már þarf eiginlega bara að fella sko, já, já, hann gerir það. Þannig að hann getur verið með, já, 100 úr. Sko, Jónas ætla að vera með 130 í nýjum dæfi. Já, hann með það, 130 í nýjum dæfi. Sko, og Lindók sín í 131, það telur reyndar ekki bónusinn inn, þannig að telur hann að auka pinna. Já, einmitt. Verið leitt. Þú erum að ringa í svíjana, láta á að kíkja á þetta. Já, önnur, já, önnur. Jóhann fellir aftur, hann getur enda í 160 og Einar Már getur enda í 192. Einar Már getur tekið 30 pinna yfirbót á honum. Nei, þannig hann getur tekið 20. Já. Já, Einar Már endar í 181 móti 160 að 21 pinni. Sem að bætist í sarpin Ok Hann endur 180 þá 180 móti 160 sem eru 20 pinnar Það voru 90 þannig er konu 110 110 pinnar konir mjög svipaðir Gummi og hérna Gunni Gunni aðeins yfir örlítið já, hann, hefur, hann hann alveg 30 pinnum yfir sko. Já. Það að segja að maður fellir og þá eiginlega rekur hann Gumma í það að fella og þetta lítur vel út til að fella 10
Nei, þetta var. Ok. Þetta 247 stefnar ný. Og Gummi stefnir í 227. Skulum sjá hvað hann gerir. Nei. Þetta bara 30 pinnar þarna. Já. Og það 50 pinnar í viðbót eða semst hann kunni 140 pinna. Það hellingur. Og svo Maggi yfir Hafþóri. Já. Nú við skulum sjá hvað gerist. Gunni náði þessu 247 og 213. Það 34 pinnar. Sem að Gunni getur verið að bæta við sarp PLS-manna. Nú þarf hann að skipta kúlu, skipta hann nota, nota tíunda skotið sitt til að athuga svona hvernig næsta kúla virkar. Já, hann búin að vera með sáum boltan. Já, já. Það var þessu. Þá erum að gera þarna prófa okkur nýtt. Reyna að sjá fyrir næsta síðasta leikinn. Já. Já, það skildi tíun og stengdu þér. 2.56. Ok. 2.46. Og móti 213, eða hvað? Nei. 2.10. Ok. 210. Það 36 pinnar. Og eina mára 20. Það 56 pinnar. Og nú bara spurningin hvað Hafþótt byrjar á fellu. Og var með fellu, þannig að þetta breytti aðeins. Maggi með tvær fellur. Maggi með tvær fellur, Maggi þarf aðra, tók hana. Þannig að það munar 20 pinnum á þeim. Já. Það 19 pinnum. Það munar 19 pinnum á þeim. Það 19 pinnum. Já. Og það, og Péters var komið 50 yfir. Hérðu Magnús. Hún getur komið þess aðeins niður. Nei. Þannig að þetta hann á 20 pinna hana, þetta voru 50, þetta voru 30 pinnar sem Pétar spæti við. 179 á það. Og 190 og... Új, þetta vant ekki mikið. Það vant ekki mikið hana. 198. Já, 198. Þetta fór 605 við PLS móti 568. Þannig að... Það 38 pinnar, það ekki, cirka. 127 á milli, sínist mér. 127. Já. Það voru bara beint í síðurleik. Ekki þetta neina fyrir það. Nei. Einnum að byrja á fellu 11.51 á móti 1278 Já 127 pinnar, cirka Já Já bara akkurat 127 Já Þannig sem við höfum ekkert cirka hérna Nei Hérðu, Jóhann, einnum að byrja á fellu Og Jóhann Og tían Því að ég hekk. Hvernig áttu komið með græna? Já, hann var ekki ánað með þetta kassið eða þessi stútkomuna. Hún tíja var náttúrulega alveg kvillifljótt, sko. Það gassist ekki. Það engin mál ætti að pekka hann niður á hann. Það var bara öftur í þennan. Það færi sér bara að eitthvað. Þessi alveg að virka fyrir hann, sko. Já, já, já. Bara lagaði sér að þessu. Já.
Já, getur spolti. Já. Nú fikk við með saman bolta. Og Jóhann tók staka. Við sjáum hvað Hafþór gerir nú skipta hann kúlu. Veitur hann ekki hvað þessi kúla að gera hjá honum. Nei. Og skilur eftir þrí amigos. Og séu aftur á og fjögur að það pinni í runni, hefur ekki hvort að Gumma alveg sann Ég myndi að félagan Hann fer núna þegar að hún sópar þessu núna Já, já, já Það þeir, þrjú amigos Þrjú amigos voru til Mexico Þetta til þess að gera bara sambarlegt kast Já, já Þetta það var að Magnús Fjalla, fjalla, feikja upp í LS Feikja, feikja Og Magnús Ég held að þetta var nú að fara Já, já Ég held að myndi gera það Jájá Jóhann, já, þetta var gott kast Þetta var vel gert Einamar með fellu á undan og getur aukið forskotið aðeins ef hann fær aðra sem hann gerir Þannig að hann að auka aðeins forskotið Og það nú að reynda svolítið gaman að sem við komum að gerast hérna þessum öður fantasko eða við erum komin svona rosal inn á innanlega brautina að við getum stigbrautin orðið vandamál höfum. Já Og Guðmundur segur Það ekki að ná nógu langt til æri Já Það Jóhann með fellu Gummi með fellu Einar með fellu og Gunnar með fellu þessi var rosaleg ja þetta fór alveg í gegnum allt bara hann hugsi yfir þessu já, hann mjög Maggi hendi fellu já, fellir á liðið í að með fellur liðið í að með allt lokað PLS að opna sínist mér fyrsta ramann en Einar með tvær fellur þannig að allt jafnt ennþá já, allt jafnt ennþá og Hafþór þarf að loka til þess að halda jöfnu hann kom með grænaboltan aftur já, hann kastaði honum á hann hann bara nú þannig að hafa leiðir þetta Það þannig að leiðir þetta sem hann gerði áðan Bara hann pínum unar á þessu bruti Nú hann komið vel vinstra megin Nú tíjan alveg eins og hann sé limnur á pindekkið Kasti gott og allt gott við þetta en bara tíjan var ekki alveg á því að fara og hann tekur örugglega tíuna það allt í aftana ef að skæin með aðeins betra forskot með því að það eru allir með fellu þannig það eru auðveldar fyrir þá að tengja þetta væntanlega þegar allir með fellu undan já, já. Er þetta náði ég einamár er með fellu og hent í aðra
Þannig að þrjár röð. Hann kominn með þrjár. Jóhann með fellu á undan og getur haldið í við Einar Már. Það þarna. 2 8 10 sko þetta er. Ég búin að segja þess áður. Já. Kvöld og það bara Já, þetta vond Glenna. Það bara vond. Ef að Fjarki væri þarna vinstra með við þá var það strax skorra því að þá getur við Já, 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 já. Það er betra. Já, já. En nú fer enga hjálp þarna. Og Gunnar vel vinstra megin setta. Já, burt með þetta. Sjá. Já, bara setta. Það gerir Jóhann. Það er þessi tvær bara. Nei. Ja. Hann hendi eina. Hörðu, þá það Hafþór á vinstri. Og skulum sjá, hann með feikju. Og hann enn með græna boltan sinn. Sem að kasta á hann. Núna sjá hvað það gerir. Og Arna fjall tían. Og Gummi með fellu og Gummi sett í aðra þetta er homi þetta er heimamaðurinn sko. Það ekkert minna en það Magnús með fellu það að bæta við og þarf að fá einu viðbót Þetta var svakalinn. Það var bæði það að kúla var að stefna í nýjuna og pinnin. Skáttin var að fljúga þannig ring. Allt frá. Nei. Þetta heitir rán. Já. Það bara ekkert annað. Og Magnús. Já. Beint á. Ekki vandamál. Það var að reyndur í fjöllinu. Já. Hörðu, Jóhann opnaði og hann hendi öllum pinnunum að tíunni og engin skildi fara í hana. Hörðu, Einar Már með 3 og getur haldið áfram að auka aðeins við forskoti en þetta var ekki gott. Og sáttur við þetta. Já, hann getur ekki að vera sáttur við þessa útkomu á þessu kasti sínu. Pinn. Já aftur Magnús frábæra bóta ekkert ekki akkurat kemur einhverjum svona kles út í blá já vel gert Jóhann vel gert já Gunnar Þór Ásgeirsson lögmaður það hann ætlar að fara til Krítar núna í Óttöp að keppa á Evrópu móti landsmeistarar og við förum aðeins inn á það. Hann vann og reyndar ekki Íslandsmeistarar móti, það var vist annar liðsfélagi hans. Já, hann sá kemst ekki. Hann komst ekki. Það getur ekki verið. Hann hérna á vona barni sá ungi drengur núna í miðan nóvember. Gunnar var í öðru sett á Íslandsmóti einstaklinga þannig að hann fekk þó bara næsta rétt til þess að fara og allra að kíka. Guðmundur heldur áfram bara Já og í næstu því beinu framhaldi af krítamótinu hjá Gunna að þá hann að fara til Dubai Já, það meistara ótt landslið Já Já, ég kalla þetta Super World Cup þetta svona spesmót svona til þess að koma ykkur ganga eftir þetta COVID Já stoppir í Það rétt, vel gert Gunni, 2 teknar Við erum að fara að senda þáttakutur bæði kalla á Gunna og svo Ölduka Það eru nógir í nóvember þar Já, öldungar mæta 16. nóvember þegar kalla á kvennalandsliðið fara heim Já Sama dag Þannig að fór Magnús og tók höllu bara sýndi það að þetta fá út á þeim Hafþór
og tók fellu. Heyrðu, það bara sami munur. Það PLS jóka aðeins. Nei, það bara... Tveir opnir, PLS megin, einn opinn, IA megin, Einar þó á fjórum fellum. Nú, haft með tvær, þannig að Einar setti fimm. Haft með þrjár, þannig að þeir aðeins yfir hann. Já. Þeir aðeins og það orðið erfitt og komið fram í fimmta ramma í þriða legg og skuldar 150 pinna. Og móti svona liðum sem PLS. Þannig að þetta verður alltaf erfiður og erfiðara. Jóhann. Ok, Jóhann á níu. Það gefur mér ekkert óvart að þessi liði eftir að sannlega hittast í úrslitum í vor. Það við klárum tíðumbilið en það þú segir margir tilkallaðir og fáið hundvaldir. Það hár rétt. En það alveg Gunnar. Því. Þetta var gott kast. Gunnar með fellu. Alltaf með fellunum á þristunum. Fellu, glennu, fellu. Það að finna út hlut fjör fyrir hann. Já, hann finnur út þessu sko. Þú sé að hann er með sama 7-2, 7-2. Ekki alveg sömu leifina en mjög svipaða bara. Já. Hafþórum með tengingu. Hafþórum með tengingu. Þetta var gott kast. Þetta var gott kast. Hann hendi í þriðju. Einamáru með 5. Þannig að PLS er aðeins yfir. Það var að Guðmundur. Og dró. Já, þetta var ja, ómikið inn á miðju. Fínt að tíma fór. Já, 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 já. Ekki að hunga þessu glennu. Menn leggja nú ýmislegt á sig, eins og við segjum, en koma, hann að spila hérna núna og að fara út síðan í nótt. Já, já. Strákana. Hann meðla lífir fyrir keilu þessi kall. Já, hann gerir það. Hann gerir það og vill gera vel og gerir vel og þú veist, bara þessi salur gott merkið það. Hann búin að ströggla við þetta kall greið í mörg ára að gera þetta og náði Akranesbæ með sér og ég bara, mér er þetta æðislegt, ég bara Magnús skáttinn hætti við við erum að ringi í skáttafélagi hann kíkti í heimsók og hætti við það er öfla skáttastarfi hennar líka það er ekki hugmyndu hvernig hann að skengur hennar en Magnús Aldrei að fara. Nei, þetta var aldrei niður. Nú kannski svolítið eftir því að menn sjá að það þetta er... Já, já, þetta er sest. Einum ár, haldur bara áfram. Gæðu okkur alvöru leik í þessu. Einnig viðbót, einum ár. Einnig viðbót, bara einnig viðbót. Þar fór 300, segir við. Þar fór 300. Tölu verðst í það. Já, gríðarlega langt í það. Þess hefur nú tekið 300. Gerði það út í... Já, já. Það ekki hérna Katar, það sem voru vinna kemmi ungunarliða. Já, það mitt. Gerði þetta ná því svona móti, erlendis. Gáði já. Því. Sýnum við að gera eitthvað rétt. Já, mér. Verðið aðeins, Guðmundur. Þú ert að spila fína keilu. Já, fín nýja. Nú skur við sjá. Gunni búinn að finna út hvað hann á að gera? Eða hann kominn í einhvern pitt af þessari braut? Það að sinni ólina, hér sem það þarf að vera að segja.
er að vera aðeins hann komin enn meira vinstra megin kasta vel út já hann ekkert í neinum pitt hann hann fór sem sagt lengra til vinstri og kastaði vel út það sem sagt já þetta cirka ja þeir eiga alveg að geta fundið út hvað það sem þeir eru að gera vitlust eða hvað það sem að brautin eru ekki að skila já og Gummi klikkar þessari stöku Þetta hérna þetta Arnanda við orða tímann ágætlega með úlipyrðin sko að hérna þetta eins og þessu spila golf og svo ertu komin inn á grínið Já. Og vandamálum með keilu þessu skólu það að þú sérð ekki hvað það búið að vera að gera á gríninu sko Akkurat, það búið að vera alveg að strauja ólinu henni út á suður já. Þá varum enn bara að lesa í hegðunum og kúlinu sko já. Og átt að segja því hvernig varst það kastinni til þess að já, nákvæmlega sjá hvað er að gerast já. Það er mikið list og Hafþór með þrjárfellur og já, skilur tíun eftir Þú ætlum þetta brautar lestur Já Já, þessi Og Magnús var að skipta kúlu Og fór aðeins til hægri aftur Já Það var aðteglisvert Það var aftur til tíuna Það var aðteglisvert kast Það var Einarmár Einarmár í fínum málum með sinnleik nei hvað var þetta? þetta var fór eiginlega upp í sko ekki Borgarnes heldur upp í Borgarfjörð sko. Þetta fór eiginlega bara til Reykjavíkur aftur sko, þetta var bara hann kastaði undir sig þetta var mjög skrítið kast þetta skólabókadæmi hvernig áttu ekki að kasta keil og Jóhann og Óppin þetta er hérna slungin olíubrur sko. Þú missir smá þá bara skilur eftir ógeð það var bara eitthvað spolt í já þannig að þetta hérna Þetta halda fram að safna í sarpin og Jóhann á erfið að lifa eftir enn það gaman að sækja þessa lif já, þetta var allavega réttur stað já, þetta var réttur stað Hörðu, ja, Gunnar með tverfellur fer á betri brautina Þannig að hann getur bara sleppt kúlinni og það kemur fella Já Díða sem sagði Já Guðmundur Verður brutinni Já Guðmundur er að spila fína keilu sko. Bara virkilega fína keilu Já Sjá hann að skori á hann sko 540 Nei, hann fer á 700 Já Yfir 600 því 200 meðatal Já Þessi var jafnskri Já Nú hafði þó pikkar upp tíuna sína Þeir eru Einarmár og hann með tvær feikjur eftir alla fellubúkan og sko, fella Þetta orðið ljóst hvernig þetta fer sko Já En það bara spurningin hvernig þetta fer Það Jóhann Það nú bara að gera nota þetta sem að hérna
Já, þetta var fella Hvert kast telja og já, sína hvað maður gerir Já, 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 já Það alveg helling skæði í þessu skagaliði hérna Já, já, já Ó, mér reynslu og allir sopa ekki, sko Gunni bara komið vel vinstra með Já Og hendið kulunni út og hún kemur tilbaka Þetta líka merkið það að veit alveg nákvæmlega hvað kúlan getur Já Prófa þess að annar boltaðan í síðasta kastinni tíenda, öruleik, nipp og reyfir þess aftur Jó Og laga Gummi með eina enn Hann lofaði reyndar 600 sérjum sko Gummi Og tíðan stendur Og Magnús hann búin að taka tvær fellur þarna og þetta þriðja Hafþór pikkar upp tíuna Einar Már með fellu undan og hann ok ok svo þetta stundi sem að fellur basically allt það var gott kast ja. Gott kast í því Jóhann með flott kast þetta uppáhalds Keilunars Einars Más það sjöan eða hitt á heldur Verðu það var það Gummi Margum rættur Guðmundur Sigurðsson og er að spila bara best í skagaliðinu Já þetta var fín átta út úr þessu kasti Já Við sjáum það Gunni og Óþórur eru konir yfir 600 Já. í sérunni og meðan enginn úr skaganum eru náði en Gummi er svo næst í 580 Gummi er svo næst í og svo Einar Már með 580 Já. Það bara einhverjulega tilur þetta vel gert Já. Új. Þessi heldur ég nú var að fara Neður sko Já Fyrstu opnuði hann í augnum Já Nú erum við langt út inn Allan að fóð tía, mér getur sagt það Já, tía bór Tía bór Magnús Já, já Lóttur fóltar hennar núna Já, virkilega Það var að tala hana Það að taka þetta kast sem var hann áðan á hinnubrutinu Já, viðvugt, já Vá Þessi var tætur Pika þetta upp Nú voru að fara inn í tíundrama Nú voru að fara í tíundraman Svo fyrir að ljúka Einar Og Einar með fellu Þannig Einar Gunni 600 Hann að fara í 240 eitthvað Það mögulega Ef hann heldur áfram Já Og Jóhann Fær fellu Hann að fara í Hérna 200
leik ef hann hundur áfram á njóan á sæll Það mitt Einar Og Einar með aðra En þú ætlar að taka viðtal við strákuna hérna vettir, PLS-menn Ég ætla að taka viðtal við PLS-menn og að þú var svona hvað hefur verið gerir höfum í sumar og hlýs Já Ég veist að við séum ekkert að fara að gera neitt upp á bak núna eins og aðan sko með Nei, ég held að þetta sé alveg ljóst sko Já, við sleppum þeir eru hálfkókur að koma Einar, síðasta kasti í kvöldi honum Tveir, þrjá Já, sjösta. Heila sex sko Já, bara 2.40, það fínt Fínt tala Já Já, náttúrulega að fara í 108, 10 og hvað? Gunnar Þá verður Gunnar að kasta og hann þarf að ná í Þetta var svaðalegt Já, tían stóð eftir Búin að vera að fella hann alveg fullu og alveg sem bara kemur tían Sættu betur bara svo hann í hann Hátt á 700 Já Það eru jafnir í þessu leik Gunni og Gummi Gunni að reyna við tíuna og tekur hana Hann að fara í 600 og hvað, 30? Já, þar kom það. Þar lét hann í sér heyra kallinn. Hann kominn í 212, 673 seríu eins og staðan Hennar Góð leikur og góð sérið að höguna Þetta var 214 og þá það Hafþór og hann fellir Magnús með 8, það nokkuð ljóst hvernig þessi regn endar Nú að Hafþór með skot númer 2 og tían stóð Magnús sótti sitt og það ljóst að BLS hefur unnið þetta og hérna Eitt svona í lokinn frá okkur, 14 Þannig ég ætla hérna velja Gunna í viðtal því að ég ætla að vita aðeins kunna hvað það sem að hann að fara að gera og ég ætla að klára Magnús það komið á hreint Ég ætla að rölda hérna aðeins yfir aðeins að ræða við PLS meðan ég ætla að fá Gunna aðeins til mín Til að mikið með sigurinn mín Já, takk Forvitni mín aðalega hvað þú ert að fara að gera í framhaldi af þessu Ertu ekki að fara erlendis? Jú, ég að fara til Krítar, keppa á ESSE Evrópumóti einstaklinga og eftir það sinna að fara til Dubai á HM liða
bara í beinu framhaldi? Ég fæ eitt dag á milli. Þannig að það nóg að gera? Það nóg að gera. Það líka svo létt að ferðast núna þessu dagana, þetta ekkert mál. Hvernig hérna, þið hafa eftir svolítið í sumar? Já, ég alltaf búin að vera svolítið dúlugur, maður gaf sér kannski svona þráfæra vikur í pásu eftir tímbili og svo bara full að fara á stað aftur. Ef maður ætlar að vera afreismaður í þrótt, þá þarf maður að gera þetta svona? Já, þetta einu leiðin, ef maður, sérstaklega maður ætlar að vera keppnisfær þegar maður fer erlendis, þá þetta einu leiðin að nýta sumarið og gera breytingar sem þarf að gera, því að það erfitt að gera breytingar og fara svo keppin á milli, þá maður alltaf í gamla horfið aftur og þannig að maður nýti sumarið í að gera svona raunverulega bætingar. Nákvæmlega, og ég meina, þú leggur áherslu á að standa þig og leggur áherslu á að æfa þig til þess að verða betri. Já, jú, þetta svona, þú veist, og svo leita maður til manna þess að Hafþórs og annara sem maður eru búin að vera lengi í þessu og leita þeirra reynslubanka hvað þarf maður að bæta og reynir þó að leggja áherslu á það. Hérna, getur einhver unni í PLS í fjötur? Nei, það hæpið. Sammála því, drafingjum við sigurinn. Takk, Þá það velunæfending og hérna, Jóhann ætlar að afhenda velunum, við skulum halda þessu áfram með hann. En í framhaldi vil ég þakka IATF fyrir frábæra útsendingu og það væri gaman að fleiri gerðu þetta, að leggja sig fram við það að sýna þess frá Keilu sem nú ekki stór íþrótt. En ég ætla að gefa Jóhann orðið og hann að afhenda velunum. Takk fyrir mig. Ja, aber standen wir. Ja, ich bin ein...